Wa, tor théng edine théng ina develop no accíl diya. Ar tára Nur Kamil laite social media mor hondilla tomacá ókkol gorédde. Onora yián to fura koum, onora sai faro. Ar tára ita dóilla biyadob manúic. E foto mot dehóddiya, e bái bade asé ARSU. Aijja añí kessú ARSUr hélaf video banai buli, e bái battú boddac no óiye ne. Añálla eke eke 10 kuri ó video banai. Añí foibar fura detail loiyí, ar foibar het mazi, foibar de asé sait mazi. Inor sombonde añí age zai ne, hon ekkán mane ki detail nelar, bekkín de asé ki ARSU naki oinno manúic, in de asé añáttun dahá diyon foribo. Añár fisali zino laiggé hínore hoiddiya. Onora añár fisali lagi ki gori fariba de? Bicittú noóile galagali gori fariba, aró noóile beizzot ói añár izzot loi kéli fariba. Biyakkolor fua, tor théng edine théng ina develop no accíl diya. Ar tára Nur Kamil laite social media mor hondilla tomacá ókkol gorédde. Onora yián to fura koum, onora sai faro. Ar tára ita dóilla biyadob manúic duniya yián. Ar kessú to gori no fariba. Añí gori faijjum de ki hoi faro ne? Añí zehón Ruáingga, añár Ruáinggar izzot keéngori baribo de, añár Ruáinggar dam keéngori baribo de, añár Ruáinggare duniyar modé maincé keéngori sinibo de. I congratulate Rohingya community, June, USA, and I also congratulated who support us and who also come to visit our local area. I also thank Nur Kamal and Mohammad Karim. He helped his team. Añí faijjum de yián. Ar onora híyan to no fariba. No goriba yó, no fariba yó. Onora fariba sirif añí Ruáingga Nur Kamal. Añáre gail don mani fuli Ruáinggare gail dor. Añár izzot loi kélon mani fuli Ruáinggar izzot loi kélon. Accá, hone no goró de asó. Añáre bicí báinne galali goijjó né, bicí báinne añár izzot loi kéillo né. Biyakkolor fua, tor théng edine théng ina develop no accíl diya. Ar tára Nur Kamil laite social media mor hondilla tomacá ókkol gorédde. Onora yián to fura koum, onora sai faro. Ar tára ita dóilla biyadob manúic duniya. Kintu añí honóggua maincór loi video banai né aij foijjonto? No banai. Honóggua báiyore honó galagali goijjí né? No gorí. Galagali hoóde nan bála maincé no goré. Hotá buijjó né? Hétolla hoóidde mor báiyain, onora añí Nur Kamal aijja át nai buli añár átor izzot loi kélor, háliya de asé aróggua bái añár dhikká bonit fare. Híba uggúa Ruáingga óibo. Onora de asé bái híbar loi de asé izzot loi kéla bade. Kintu bái híbar loi tuñí loi de mili zuli hon bot Ruáinggar dam age bara fari de, yián no báfiba. Samogrí gín aiccé dé Rohingya community Arizona USA ttún, America ttún, añárar America probaci Muhammod Korim bái ebong Nur Kamal bái. Ítarar tottabodane aññí Tarabanor hañsé fatáiye ziníccín. Toh añár poribecone añárar team loiyére, añár ei báigun loiyére, eçé iín añára dito aiccí ebong dito faijjí Alla dile. Añárar zerimma manúicoré sohozugitagán añárar Korim bái, Muhammod Korim bái ebong Nur Kamal báiye goittó saiyé. Thík añára cóthik bábe ei zagat maze zait faijjí. Hétolla mor báiyain, aijja ekkán hotá, mane ki, bicí bicí dekír, yían de asé tuáñra añár izzot loi kélodde no. Ziín niki video ókkol banor. Summa asé né añáre famous gorí dodde. Summa asé né añáre asé, mane ki izzot barodde. Tuáñra tháñr deki itará gail dile izzot homibo, no homibo, bolke izzot baribo de. Tuáñra tháñr deki itar cekayet goille, itar beizzoti goille, mane ki añára izzot faiyum. Noóiba, héra duizone tuáñra tali maribo de, aró 20 zon maincóttun ocánti lagibo. Besarattún áto nái, aijja besara bóle endilla galagali gorér, endilla ekká hóraf fuaiyá, híkka toóbo de. Hétolla bála ham goró, zeéne niki Ruáingattún mane ki dekíte cúndor lage, endilla endilla video ókkol bano, zeéne niki Ruáingar uggúa fuaré, át loi, théng loi, gaa loi, video loi, beizzoti gorór hoóde iín cúndor no. Mor báiyain, buzíbolla kucíc goró. Añárattún tuáñrattún ehón e izzot loi kélibar cómoi nái. Añárar koumoré keéngorí basai faijjum de, añárar koumoré keéngorí namot gorí tuli faijjum de, e yián añárar cómoi. E fotór modde dehóddiya, e bái bade asé ARSU. Aijja aññí kessú ARSUr hélaf video banai buli, e bái battú boddac no óiye né, añálla eke eke 10 kuri ó video banai. Aññí foibar fura detail loiyí, ar foibar het mazi, foibar de asé sait mazi, iínor sombonde aññí age zai né, hon ekkán mane ki detail nelar, bekkín de asé ki ARSU naki oinno manúic, iín de asé añáttun dahá diyon foribo kiyólla, ARSU hoóde iíne bicí koumoré zulum gorér kempor bútore. Aijja aññí video banai buli, e besara añár fisari laiggé, ar aññí ehón hoóir, itar het mazi, itar mane ki sait mazi, ar foibar ma asé ki nái, baf asé ki nái, baf nái, maó asé, ar hélakar modde, e foibar ekkán duanor modde uggúa fan foijjonto baikká no de. Héndilla uggúa fua. Aijja íte endilla gorí galagali gorí faredde kemfor bútore tákiyene ekkán mossúd táka foribó. Hoibá ARSOr fúañti sáat de de hétolla endilla gorí faredde. Hétolla hoóidde hét mas zol, 60 mas zol. Onorár kessú añí detail nelair age zaiyéne, onoráu de asé mane ki social mediar modde onorár foto, onorár record tecord, ín bekkín aibolla asé. Ar itaré kessú, aró kessú detail nelabolla sair, onorár muúntu añí sompurno detailor sáte e fua ibár video de asé añí mane ki ar koumoré dehábolla añí sair. Hás gorí báiyain, añí ar no goijjúm. Kiyólla, sóigan hoitó ARSO zulum gorér hoói, aijja ARSOr fúañti añárar kessú kessú gom báiyain niyó añáre bezzoti gorér. Ín honikka no tulibó, onorá buzá aijjó sói noór, aijjó sói noór, onorá buzíbolla kucíc goijjó. Hás gorí mor báiyain, soó onorá. Biyakolor fua, tor théng edine théng ina develop no accíl diya. Ar tára Nur Kamil ite social media mor hondilla toóñca ókkol gorédde. Onorá yían de fura koum, onorá sai faro. Ar tára ita dóilla biyadob manúic duniya yían. E besara ói aijja endilla gorí gail de, añáre de niki, añí de Rohingya, fulu Rohingya re. Aijja añáre dóilla kala de niki, háilla bina tuñí óiba, tuáñre endilla goríbo. Hétolla mor báiyain, onorár buzá golti ór. Aijja kemfor modde edin manúic tákiyene, e fuabáre buz di no faredde niki, buz dibálla dhoradde. Kiyólla íte ARSO support, ARSO goré de yíanolla. Hétolla mor báiyain, añí age zaiyéne video zibálla aiccúm, ibá de asé bicí serious video óibo, onorá ibá saiyéne, hono hono koumoré zaladde kemfor modde, hono hono zulum gorédde, ín sombonde bekkín loiyaré aiccúm añí, onorá video ibár entezar goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.